In this one it's going to be ná húsáid an Cárta Creidmheasa gan Chead. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon feicimid Seán agus Mára os cór an riomhre. Dar leis an siomh gréasán, beag an banna ceol is fearló, Códaláin, ag seanam go luas is stad a bhíomh i mala lia. Tuisnach gus nína ticéad ach €50 socraíonn siad láireach dul ann. Chun íoc na ticéad, ní mór dóibh Cárta Creidmheasa a úsáid. Cuiníonn Seán go bhfuil Cárta Chead fágtha ag an matalige, agus ar ábhraí an taol, tá an uimhir ar eolas ag Mára. Pictiúr 2. Tugann siad an chant agus ceníonn Seán na ticéad, in an is dá athair. €100 ar an iomlán atá le hiacacha. Deirfing nach meid dad ró hóca le seo. Pictiúr 3. An seo tá an lá mór tagtha agus feicimid Seán agus Mára ag buin tainmh as an gceol úntach ann. Tá an atmosfér electroch le bra agus tá an stad ag chur thar mhuil le lucht leanúna Códaláin. Púlann siad le roinnt carda ann agus tá an ihe go deocha. Pictiúr 4. Sa pictiúr seo feicimid dad ag déanamh inúcha ar a bhile vísa. Buintear get ú fásachas nuair thugann sé faoi deara €100 sa bhreisir. Gan dabht tá marmhalir agus ní higann sé céir atá tarlathe. Pictiúr 5. Gan bhfuil, téann dad chun an scéal a phléile na fáistí. Tá sé ar thóir na fíorna is léir. A da bhíonn Seán agus Mára gur bhain siad úsáid as an gárta chun íoc na ticéad, agus tá uafás ar na tuistíí le na númpar. Gabhann an bhirrtacha eile scéalló, agus léir go bhfuil díomá an domhain ar na tuistíí. Pictiúr 6. Mar chuaitmh, ní mór do Cheán agus Mára go leor dúilga siad tí a dhéanamh. Tá an folús glantachán á dhéanamh ag Mára, agus tá Seán ag glanadh na bhinóg. Tá a duistí ag cumad súil ghéir orthu, ní caile rá go bhfuil a gacht fálamha acu.